Économie, le Forum des chefs d'entreprise a salué hier lors d'une rencontre d'évaluation les résultats du premier recensement économique réalisé en 2011 en Algérie, considérant qu'il donne une image plus claire sur l'économie nationale. Selon les données contenues dans ce recensement, le secteur commercial domine largement l'activité économique dans notre pays, loin devant les services et l'industrie. Éclairage, Iman Khmissi. Les résultats préliminaires du recensement économique lèvent le voile sur une réalité amère. L'activité économique en Algérie repose sur le commerce. Plus de 84% des entités économiques sont des activités d'achat et de vente. Vient en seconde position le secteur des services. Les PME, censées créer de la richesse, sont minoritaires. Elles ne représentent que 9%. Un bilan qui n'a pas du tout surpris les spécialistes. Nous sommes arrivés à un chiffre aujourd'hui de près de 600 000 et je pense à l'horizon 2014, nous serons 1 million de PME PMI. Mais dans ces millions de PME PMI, il en se crée autant, il en disparaît autant. Elles ne se créent qu'à la force des conjonctures. Je vais vous le dire, elles sont impliquées dans des activités très simples parce qu'aujourd'hui, il y a une très forte demande. Et puis voilà, l'importation constitue le levier qui permet à ces entreprises d'exister parfois une année, parfois 6 mois, et elles disparaissent au gré des circonstances. Alors que les importations vont crescendo, l'environnement économique asphyxie les producteurs nationaux. Résultat, les opérateurs économiques choisissent la facilité. Une tendance prouvée une fois encore par les résultats partiels du recensement économique. Plus de 90% sont des micro-entités constituées en personnes physiques. Seulement 9,4% ont le statut d'entreprise. On a l'impression que c'est un marché qui est complètement livré à lui-même. Et le marché doit être le lieu de sanction de l'activité économique. C'est là où l'entreprise, lorsque le marché est édifié, lorsque le marché est organisé, lorsque le marché est rationnel, à ce moment-là, l'entreprise peut pouvoir s'exprimer et s'impliquer. Et c'est ce qui explique pourquoi est-ce qu'aujourd'hui, les entreprises vont vers le facile. Comment voulez-vous qu'elles aillent dans le compliqué? Le compliqué, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'elles vont être éliminées. Pourquoi? Parce qu'une entreprise qui va dans le compliqué doit pouvoir être un acteur, bien sûr, compétitif, qui paye ses impôts, etc. Aujourd'hui, vous imaginez ce qu'elle peut représenter? Elle sera la seule. Le recensement qui se poursuit actuellement a pour objectif d'éclairer les acteurs de l'économie nationale. Il intègre pour la première fois l'économie informelle. La deuxième phase débutera en septembre prochain. Claude. Donc راكم تشوفوا دوك هنا راهو يقول لك بلي le secteur productif في l'Algérie ما راهوش يفونكسيوني كاع. 80% c'est البيع والشراء، يمبورتيو ويعاود يديستريبيو في l'Algérie. Et ça, قال لك c'est une réalité amère, c'est une réalité amère, c'est dangereux ce qu'on est en train de faire. Alors درك حنايا مع la situation هذا واش نديرو؟ Comment on va faire? Alors درك هنايا نولي nouvel ordre mondial. Alors vous acceptez, est-ce que nous allons accepter هذا الاخر la politique اللي حبت ديرها معنا l'Occident? On va démocratiser le Grand Maghreb, نزيدو plus tard encore حتى l'Égypte نانيكسيوها pour هما يجوا يكريو لنا يجوا الاخر les multinationales نتاعهم، ولا نقولوا لهم حبسوا ما تجوش لعندنا ونكملوا هكذا حتى يخلص لنا البترول؟ ولا est-ce qu'il y a d'autres solutions? يعني انا انايا je demande aux gens de donner leurs explications, qu'est-ce qu'il faut faire? وما تكلموش بالعواطف، تكلموا بالواقع. انا نطلب منكم تكلموا بالواقع، راني نعطي الواقع هنا، ابقاو في الواقع وما تقولوش انايا هذو chrétien ودخل في la religion islam et cetera, des gens qui essaient d'interpréter toujours كلش بالاسلام وب les chrétiens وبالاسرائيل. هذاك يعطيك c'est des choses qui viennent juste en parallèle, en plus برك. الواقع هنايا راهو اقتصادي. تكلم على السياسه بلا ما تكلم على الاقتصاد خاص ما تكلمش عليه، ما تكلمش parce que ça n'a aucun sens. درك هنايا رانا في هذه الوضعيه، واش نديرو؟ ما راناش نبرودويو. باش نبرودويو لازمنا نديموكراتيزيو ونجيو يجو les investisseurs لعندنا. هذه هي الامكانيه، وحدنا ما نقدروش. Et encore plus لازم ديموكراتيزيو ولو من ولو quel que soit كيفاش نحبوه لازم ديموكراتيزيو parce que au moins باش نتحدوا مع les pays جيراننا. هذه c'est déjà une obligation، يعني اللي مع sans prendre en considération هاد les multinationales اللي يجوا لعندنا، مهما الوضعيه لازم ديموكراتيزيو باش نتحدوا بيناتنا parce que ما تتحدش tu es perdu. Tu es perdu في la mondialisation. رانا victimes de la mondialisation. الثوم رانا نشوفوها من الصين. ثوم راهي تجي من la Chine. هذه عيب، هذه قلتها déjà. نهدر على واحد القضيه ثاني في هذا la nouvelle, ce qui se passe donc كاع في العالم، في la politique هذه تاع la mondialisation, nouvel ordre هذايا. بزاف اللي يتكلموا على قطر ولا l'Arabie saoudite اللي راهم يسوتينيو هذا les révolutions هذه. كاين يهضروا، كان يقول لك chiite. انا ما رانيش نتبع كاع les sujets qui ont à voir مع la religion. C'est peut-être موجودين, je les ignore pas, mais c'est pas هذا هو الموضوع المهم. وعلاش انا comment je vois هذه النظريه تاعي، يعني انايا quand je donne ce que j'explique هنايا, c'est ma façon de voir les choses، واش الواقع كيما راني نشوفو. يعني اللي راني غلط كوريجيوني بالواقع، لكن شحال ما شفتهاش ولا ما عرفتهاش, c'est possible، ولا s'il y a des choses اللي ما فهمتهمش انايا. الواقع des fois ما تفهم، كل واحد كيفاش يشوفوه. Des fois ما تفهم، كل واحد كان اللي يفهمو juste، كان اللي يفهمو faux. Alors c'est possible حتى هذا الواقع اللي راني نحكيه انايا بالك ما فهمتوش مليح. اذا ما فهمتوش مليح، يعني celui qui peut me corriger me corrige, c'est-à-dire انا je suis là, sauf que j'aime، نحب كي الناس يبقاو في الواقع وما يدخلوش في العواطف. Alors نولي الاخر، l'Arabie saoudite مع القطر هادويا، ce qu'ils font actuellement، هما عندهم دراهم بزاف، surtout القطر عندهم plus que surtout القطر الدراهم. درك راهم مع الغاز و tout ce qui في الاخر في بلادهم، راهم يبرودويو الغاز درك، ولاو troisième après l'Algérie وقيلا ولا deuxième كاع في le monde، ما على باليش. والبترول، هما البترول والغاز, petit pays، الدراهم راهم يطيحوا من السماء. Alors باش هذوك الدراهم هذوك تاعهم، هما ما حبوش ينفيستيو، ما يقدروش ينفيستيوهم في بلادهم كاع. عندهم tellement دراهم ما يقدروش ينفيستيوهم في بلادهم, donc ils sont obligés d'investir dans d'autres pays. وهما qu'est-ce qu'ils font pour investir? Ils préfèrent bien sûr les investir في les pays arabes, parce que les pays arabes, ils sont plus proches d'eux culturellement, etc. وهما شافوا بليك درك راهم يشوفوا بليك l'Occident, il est intéressé d'investir في هذا les pays هذو تاع la rive sud de la Méditerranée. L'Europe, surtout l'Europe, حبت تنفيستي، حبت تاتيري les investisseurs, elle veut attirer les investisseurs من كاع la rive méditerranéenne du sud. القطر كي يشوفوا بلي و l'Europe دركا ils n'ont pas encore، ما عندهم aucun intérêt باش يروحوا ينفيستيو par exemple في السعوديه ولا في الكويت ولا في l'Afrique. حبوا ينفيستيو عندنا في المغرب حتى la Syrie، كاع ال pourtour هذا تاع la Méditerranée. Donc هما كيشوفوا بلي l'Europe, elle est la politique تاعها, c'est qu'elle veut attirer les investisseurs في l'Afrique du Nord. هما comme ils sont déjà liés مع l'Europe, ils veulent، شافوا بلي الى العالم راهو يمشي هكذا، هما حبوا يكريو des industries في les pays هادو تاعنا. هما ils veulent investir encore معاهم parce qu'ils savent que s'ils investissent مع les, comme si la politique, elle marche dans ce sens, les Européens حبوا، هما ils ont confiance مع les investisseurs تاعهم, les grands investisseurs, donc ils veulent soutenir la politique تاعهم parce que الى هما حبوا ينفيستيو في les Européens حبوا ينفيستيو في المغرب، القطر حتى هي تحب تنفيستي باش تشارك في هذوك ال business هذاك. Par exemple، نعطي لكم مثال، فولكس فاجن حبت دير une usine في l'Algérie. Il y a eu une discussion, donc ما على باليش comment ça continue الاخر. القطر جات tout de suite قالت لهم l'usine هذه كان نبنيها، je vais investir نبني هذيك l'usine تاع فولكس فاجن. قالوا لهم l'Algérie حنا نبنوها، نانفيستي ونبنو هذيك l'usine. الفولكس فاجن تجي تانفيستي والقطر تانفيستي تشري هذيك، هي اللي تبني l'usine باش يربحوا في l'affaire، حتى هما باش يربحوا في هذيك l'affaire. هما عندهم دراهم وين ما ينفيستيوهمش في بلادهم ولا ما عندهم، ما tellement بزاف تاع دراهم ما يقدروش ينفيستيو كاع هذوك الاخر les revenus هذوك كاع في بلادهم. Donc ils sont en train de chercher des investissements وين اخر parce que ما يقدروش ينفيستيو كلش. Ça les économiquement, c'est pratiquement pas possible ينفيستيو كاع واش راهم يربحوا, donc ils cherchent des moyens وين اخر. ثانيا، هما وعلاه يحبوا les démocraties هذو في هذا les pays? Parce que هادو كيما هذه قلتها déjà dans mes vidéos، كي السعوديه كي الاخر، مهما هما c'est des dictateurs، ولكن ils soutiennent هذه la démocratie في البلدان هذو، parce que كي تكون la démocratie في هذه البلدان هذو ومن بعد après هذيك البلاد هذيك يولي c'est un état de droit، يعني معناتها هذاك la justice تولي indépendante، c'est-à-dire la justice، العداله ما توليش تحت le général ولا تحت l'armée، تكون هذيك la justice حتى واحد ما يحكم فيها. Et كي تكون la justice حتى واحد ما يحكم فيها، ça veut dire هذاك القطر كي يجي investir في l'Algérie، الدراهم تاعو اللي ينفستيهم يتحكم فيهم، يسعى الحق تاعو. Par contre الى parce que تكون العداله ماشي تبع الجنرال، الى العداله راهي تحت الجنرال ولا تحت l'armée، هذاك ال Koweïtien ولا ال Saoudien كي يجي investir، الدراهم هذوك تاعو ما يتحكمش فيهم، ما يسعاش ال droit كيما يسعى كي تكون العداله indépendante، كي تكون la justice indépendante. Donc هما عندهم les moyens باش ينفستيو، شافوا l'Occident، surtout l'Europe، حبت t'attirer les investisseurs تمايا، alors حتى هما حبوا ينفستيو معاهم باش يربحوا في ال business هذاك. Et comme شافوا واش هي معناتها la dictature، شافوا بلي كي يكون un pays تاع la dictature، ça veut dire كي يجوا ينفستيو، هذاك le général l'armée يقدر à tout moment يدير لهم مشاكل، problème، mais ما يكونوش ما يتحكموش في الاموال هذيك اللي ينفستيوها كيما تكون c'est une démocratie، parce que تكون démocratie، نعاودها لكم، c'est une la justice تكون indépendante. Donc هذاك le Koweïtien، هذاك القطري ولا ال Saoudien كي investit، هذوك الدراهم تاعو تقدر يحكم هو عليهم، ما يحكمش همش ال général، parce que ما تكون العداله. ها هذا دركا. Donc حبيت نزيدو donc زياده ها للموضوع هذايا. Donc c'est pour ça ils soutiennent هما، c'est pour ça ils soutiennent كاع les révolutions هادو في la Syrie، ils ont soutenu la révolution في la Libye pour des raisons هادو دركا économiques. Donc هادوك les raisons هادوك كاع دينيا هذاك انا je les suis pas، c'est des choses qui peut être justes، mais كاع هادو c'est des choses يعني اللي ils sont juste هكذا en plus، parce que la chose principale كاع يعني le facteur principal في l'économie mondiale، c'est l'économie، في la politique mondiale، c'est l'économie. Le facteur اللي يعني le plus important، c'est l'économie. بعدين شغل حوايج اخرين يجوا زياده. Voilà، donc هذا هو اللي حبيت نقول على ال nouvel ordre mondial هذا. Donc حنايا دركا رانا في واحد الوضعيه كيما حكيت لكم، عندنا غير واحد الامكانيه، يا اما نديوها ولا نخليوها. الا خليناها نموتو. يا اما نديموكراتيزيو et pour s'intégrer économiquement مع l'Occident، يجيو les multinationales هذو ينفيستيو عندنا، ils vont créer du travail، on va être bien sûr dépendant après de l'Occident، كيما درك الاخر les pays هذو les كيما la Turquie، كيما les pays du Sud، ولا ما نقبلوش. Alors الا ما قبلناش، واش اللي غنديرو؟ Qu'est-ce qu'il y a comme autre possibilité؟ ننتميو la Chine ولا la Russie؟ Mais comment؟ الا هما ما حبوش، هما ils cherchent pas nous intégrer، هما حبوا غير يمسطونا، كيش نديرو؟ نبقاو هكذا؟ ما نقدرش. الا عندكم d'autres idées، par exemple ديرو كيما قلت لكم، on va créer notre camp مع كاع l'Afrique ولا مع les pays du Moyen-Orient. Comment le faire؟ C'est à vous la question. كيفاش؟ فهمونا، يعني ceux qui ont d'autres idées، qu'est-ce qu'on peut faire؟ كان واحد النقطة ثانية اللي حبيت نقولها ثاني في إطار هذا ال nouvel ordre mondial هذا. في ال nouvel ordre mondial هذايا كاينين بزاف qui pensent، qui voient ثاني un point négatif تاع ال nouvel ordre mondial هذايا. Je vais citer encore deux choses négatives تاع ال point هذا ثاني important، deux points. اولا ثقافيا، يقول لك باللي ال nouvelle في la mondialisation هذه، في ال nouvel ordre mondial هذا، كي quand des pays seront dépendants des autres pays، يقدروا. تضيع الثقافه تاعهم ولا تضيع الهويه تاعهم ولا يمكن حتى la religion تاعهم va être touchée, etc. Donc il y a des gens اللي راهم يقولوا لك nouvel ordre mondial هذا par exemple, c'est contre l'islam, etc. Bon, هنايا je peux rien dire, انا je ne le pense pas, parce que pour moi الدين c'est privé, c'est كل واحد لروحو، ما يقدرش ينحيه لك واحد اخر. Maintenant, si les gens pensent que, s'il y a des gens qui pensent que le point est très important, ils ont peur que la mondialisation هذه ولا le nouvel ordre mondial هذا يأثر على الدين ولا على الثقافة ولا على الهوية, à ce moment-là, il faut créer une politique. لازم نديرو سياسة كيفاش نحتفظوا على هذا l'identité ولا la culture ولا la langue ولا الدين تاعنا. Pourquoi pas? Il y a des moyens, mais هنايا ما لازمش toujours نقولوا اه هذاك ما نقدرولوش parce que ça va nous casser ça, ça va nous casser ça. Il faut في السياسه c'est toujours il y a كاين toujours des enjeux في العالم هذا، des enjeux في السياسه في العالميه toujours عاد تتغير، toujours كاين حوايج جدد، وانت لاق toujours لك تكون عندك سياسه اللي تخدمها باش تقابل هاد les conflits هادويا، باش تقابل هاد les obstacles. Toujours في العالم كاين toujours des obstacles في السياسه، وانت لازم toujours تبني سياسه باش تقابل هذوك les problèmes. الانسان لازم يكون toujours prêt à construire des politiques اللي يخدموا في المنفعه تاعو. Donc انا si je trouve في هذه la mondialisation y a un problème, c'est que si je m'adapte à une puissance, ça risque de toucher ما الهوية تاعي ولا الثقافة تاعي ولا لغتي ولا ديني، لازم ندير سياسة باش كيفاش نتغلب على le problème هذا. هذا donc c'est mon opinion. في النقطة هذه نقول لكم ثاني حاجة واحدة أخرى. حنايا في l'Afrique du Nord، انايا je pense que هذه نقطة حبيت نزيدها زيادة، c'est que كي نتحدوا ما بيناتنا، le Maroc, l'Algérie, la Tunisie, au moins ثلاثة هذو، نزيدو peut-être après la Libye, la Mauritanie، الهوية تاعنا elle va se renforcer, elle va se renforcer, parce que كي نكونوا عندنا une communauté، هذيك la communauté هذيك elle va pas renforcer، ماشي تقوي برك الاقتصاد، mais تزيد تقوي حتى الثقافه تاع la région هذيك، parce que le fait qu'il y ait des échanges régulièrement renforcés, des liens renforcés entre les pays هذه، ça va renforcer ماشي حتى الاقتصاد, mais ça va renforcer حتى الهويه والثقافه تاع la région, c'est-à-dire هذا ça va nous renforcer الاخر الثقافه نتاعنا. هذه نقطه مهمه حبيت نقولها، parce que peut-être c'est pas tout le monde qui peut voir ça, mais انا je vois comme ça. هذه c'est mon opinion. Le fait de créer un Maghreb, une union هذا, ça ne va pas renforcer que l'économie, mais ça va renforcer حتى الهوية. Bon. نقطة ثانية حبيت نقولها اللي هو aussi un point négatif في la mondialisation هذه. كاينين بزاف اللي يقولوا لك، و c'est vrai, que في la mondialisation هذه déjà il y a un problème, c'est qu'il y a de plus en plus un écart qui se creuse ما بين الفقير والغني، يعني de plus en plus il y a une grande différence ما بين les riches et les pauvres. وهذا c'est un grand problème ولا c'est un problème نقولوا. C'est vrai que دركا في la mondialisation, mais هذا le problème هذا راكم نشوفوه في l'Algérie، ما رانا نشوفوه في العالم كامل. مع la mondialisation هذه، les pauvres راهم يولوا. Dans certains pays, il y a même des pauvres qui sont devenus plus pauvres ou les riches qui sont devenus plus riches. هذا المشكل هذا صحيح موجود. Mais on peut toujours faire des politiques pour باش نقبلوا باش نقاوموا هذا المشكل هذايا. وحنا عندنا في l'Algérie, normalement ما يكونش المشكل هذا. حنا عندنا في l'Algérie, d'autres pays peut-être, mais حنا normalement لا. نفهم لكم وعلاه. اولا نفهم وعلاه هذا ال problème هذا موجود. ال problème هذا موجود وعلاش؟ Parce que في la mondialisation هذه, elle crée de nouvelles industries dans certains pays, c'est-à-dire راهي ت renforcer l'industrie في العالم dans certains درك غير dans certains pays. وكي كي ت industrialiser un pays, généralement ça se passe pas. كي بلاد كي ت industrialiser, كي تكون تنوض une industrie dans un pays, le problème, c'est que هذيك l'industrie ما تنوضش كاع tout de suite dans tout le pays هذيك. Généralement عاد يكونوا غير عاد تبدا dans une ولا deux ولا trois régions dans un pays, ومن بعد plus en plus l'industrie, elle va se propager في ال pays هذاك كاع. Mais في ال début عاد يكونوا d'abord deux ولا trois régions اللي يكونوا قويين, ومن بعد ça prendra des années, des années, des années باش تكمل l'industrie في البلاد هذيك كاع. Donc si vous prenez par exemple l'exemple تاع la Chine, كيما قلت لكم كاينين 2 3 4, peut-être 5 régions في la Chine وين l'industrie كلات راسها, mais y a une grande partie encore تاع la Chine اللي راهي la pauvreté راهي اكثر من l'Algérie. C'est comme ça ça commence كاع l'industrie في العالم. اي بلد اللي بدا يت industrialiser, c'est toujours comme ça. Et ça fait que هذا c'est ça qui rend que le fait que un pays يكون ما راهوش industrialisé كامل, هذوك les premiers qui commencent à industrialiser le pays, هذوك les premiers chefs d'entreprise هذوك يسعاو الامكانيات تاع les travailleurs, يكونوا plus de travailleurs, يكونوا beaucoup plus de chercheurs d'emploi que d'offres d'emploi, c'est-à-dire كي يكون بزاف اللي demander و الخدمه وقليل اللي يمدوا الخدمه, donc هذاك ال chef d'entreprise عنده يقدر يخدم les travailleurs تاعو des prix plus bas. Plus تكون كي تكون la demande اكثر من l'offre, automatiquement le prix تاع ال salaire يكون plus bas, parce que الا ما يلقى toujours واحد اللي يخدم له un prix plus bas. Donc plus عندك, voilà. Donc un pays كي يكون مازال ما industrialisé ش complètement, ça veut dire هذاك ال pays عنده beaucoup de main d'œuvre. Même يكون عنده déjà beaucoup d'industrie, mais il a encore beaucoup plus de main d'œuvre, c'est-à-dire كاين بزاف من الناس اللي ما راهم يحوسوا الخدمه, donc يقدر يخدم الناس à des prix plus bas. Donc tant qu'un pays مازال ما industrialisé ش كامل, هذا ça fait que هذوك اللي يكونوا في عندهم des positions bien في les industries هذوك يكونوا عندهم un pouvoir, عندهم الحكم على هذوك اللي خدامين. Et c'est ça qui fait qui crée هذاك l'écart entre le pauvre et le riche كي تبدا ت industrialiser un pays. وهذا le problème هذايا ما راهوش غير موجود دركا غير في هذا les pays اللي راكم تشوفوا في la Chine ولا et cetera ولا في l'Inde ولا في البرازيل, parce que كاين بزاف اللي يقولوا لك y a la différence entre le riche et le pauvre. هذا c'est vrai, هذا le problème موجود صحيح, وهذا ال problème هذا كان موجود حتى في l'Europe نهار بدات l'industrialisation de l'Europe. كي بدات l'industrialisation de l'Europe, c'était aussi في هذا le problème que هذوك les industriels كي بداو, ils avaient un pouvoir كبير parce que le pays n'était pas encore tout industrialisé, que ce soit en Europe, en Allemagne ou en France. Donc تما الاخر le pouvoir تاع le chef d'entreprise, il était très grand. بعد نهار ت industrialisات كاع l'Europe, après عاد يطلعوا les salaires parce que il y a plus de. Par le temps, il y a eu plus d'industrie. حتى ومن بعد ils étaient même obligés de يجيبوا des immigrés من البلاد الاخرين parce que n'avaient même pas la possibilité يخدموا بلادهم. C'est-à-dire, il y avait à un certain temps, il y a eu encore plus d'offres d'emploi que de demandes. لهذا اللي جاو بزاف من الناس immigraو لهنا l'Europe. Donc هما في الوقت هذاك مقبل هذا نقولش مقبل l'immigration, je ne sais pas, il y a peut-être 200 ans de ça ولا كي بدات l'industrie هنا في l'Europe, eh ben c'était هكذا كيما درك le cas في البرازيل ولا في la Chine ولا في هذا ال pays اللي راهم بداو t'industrialisent. C'est ça هذا ال problème كان موجود ما بين les riches و les pauvres. وفي النقطة هذه هنا باش نختم la série vidéo هذه، حنا في l'Algérie normalement ما يكونش عندنا ال problème هذايا parce que خاطر حنايا عندنا les richesses, c'est-à-dire l'État algérien normalement يقدر l'État algérien يقدر يغطي هذاك le vide اللي كاين ما بين le riche و le pauvre, parce que درك لو كان نبداو n'industrialisيو l'Algérie وندخلو في la mondialisation هادو يجو des investisseurs et cetera, les investisseurs هادوك ils vont donc imposer les salaires, les ouvriers, etc. Ils vont les payer peut-être moins, beaucoup moins cher à l'Europe, etc. Bon, il y a peut-être certains qui vont bien gagner, d'autres moins. Mais حنايا لو كان نكونوا يعني un État de droit ونكونوا ديمقراطيين et cetera، هذاك le vide هذاك هذوك الناس اللي يكونوا مخصوصين في ال début هذا، c'est-à-dire le début تاع l'industrialisation، هذاك le vide هذاك يقدر يغطيه l'État parce que l'État عنده دراهم، عنده les moyens. Par contre, certains pays وين l'État ما عندوش des richesses كيما الماروك ولا ما يقدرش يغطي هذاك le vide اللي كان ما بين le riche et le pauvre. الحكومه تاع الجزائر عندها les moyens. Un pays كيما l'Algérie اللي عنده donc plus de 200 مليار يقدر يغطي هذاك le vide هذاك. اللي ما عندوش يمدلو، يكونوا des aides sociales، يعطوا un logement social، يعاونوا في certaines choses، خصو le loyer، خصو هذا، c'est-à-dire donc حتى من بعد après, par la suite, كي يكون plus d'industrie في l'Algérie, automatiquement les salaires يطلعوا كيما دوك في la Chine, y a dans certaines régions les salaires يطلعوا. وحنايا دوك يكون يجوا les industriels investiو عندنا في ال début, les prix, ils vont imposer des prix, imposer des salaires très bas, il faut les accepter. ومن بعد يعاودوا يطلعوا هذوك les salaires. Donc plus تكون l'industrie, plus après يطلعوا automatiquement les salaires، يطلع ال niveau de vie. Mais في ال début هذاك كي يكون la différence هذاك l'écart entre le riche, le pauvre يكون كبير parce que c'est ça هذا c'est un problème la mondialisation. حنا un pays كيما l'Algérie, normalement on a tous les moyens كيفاش نغطوا هذاك l'écart هذاك باش هذاك le pauvre هذاك يزيدوا له. الحكومه تعاونو، تقدر تعاونو، mais تعاونو كي يكون c'est un État ما تكونش la corruption، ما يكونش l'État يكون c'est un État de droit. كيما درك par exemple الحكومه عندها soi-disant des plans تاع اللي يبنوا les الاخر les logements, les pauvres et cetera, mais هذوك les logements راهم تنفرقوا ما بين هذو les corrompus هذو، هذا يبيعها لهذا، هذا يبيعها لهذا، يشري ومن بعد يعاود يبيعو, je sais pas. لهذاك le pauvre, il n'arrive pas à avoir هذاك المعاونه هذيك. Mais لو كان نكونوا c'est un État de droit, voilà. Donc هنايا غير juste باش نقول بلي النقطه هذه تاع ال problème هذا تاع entre pauvre et riche qui est causé par la mondialisation، حنا كيما un pays كيما l'Algérie, normalement on peut donc l'éliminer parce que l'État عنده des richesses. Les richesses هذاك يقدر يغطي هذاك le vide ما بين le pauvre و le riche, hein. Donc, juste en dernier, je vais vous citer donc ندير لكم quelques exemples ومن بعد après je termine la série que je vais diviser en plusieurs parties. Certains pays اللي درك دخلوا في. اللي ديموكراتيزاو دخلوا في ال nouvel ordre mondial هادو، ونكومباري l'économie تاعهم ما بين l'économie تاع l'Algérie. ومن بعد je termine tout ça. Donc je vais vous donner les statistiques تاع le PIB. Le PIB هو المنتوج par habitant تاع les pays هادو par habitant ما بين 1980 و 2010. هذا c'est des statistiques اللي نعطيهم لكم direct في الاخر من الانترنت، و je vais faire la comparaison entre هاد les pays هادو j'ai و l'Algérie. Alors هنايا je vais prendre la Turquie, l'Argentine, le Chili. هادو c'est des pays اللي تديموكراتيزاو. Bon, ça dépend كل واحد entre 80 وحتى les années 90. Là, mais peut-être ils sont pas démocratiques كيما l'Europe, mais ils ont fait un pas vers la démocratie وين au moins الاخر عندهم la justice, elle est dépendante من الحكم من l'armée، وين la justice عندهم, elle est dépendante. ما la justice عند les pays هذو et n'est pas dépendante من l'armée, elle est indépendante. وهنا je vais faire quelques comparaisons مع l'Algérie، كيفاش تقدمت اقتصاديا la Turquie par rapport l'Algérie من 80 حتى 2010، كيفاش تقدمت l'Argentine، كيفاش تقدم le Chili. هذا c'est juste des exemples, hein. Voilà, alors نشوفو.